ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа шен сурат Ниса чохь: الله لا إله إلا هو. АллахӀ ву-кх и цхьаъ, шена Ӏибадат хьакъ дерг. И АллахӀ бен шена Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац-кх. Дан ма-деззара шен Ӏибадат халкъо деш верг иза АллахӀ бен вац-кх. ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. АллахӀа боху: ас шу гулдане а гулдийр ма ду къематдийнахь. Цхьа а шеко йоцуш долу, и хӀуттур долу и де дуй, ас дийнахь вовшах тухур ма ду ша шу хьесап дан. ومن أصدق من الله حديثا. Мила ву Дела АллахӀал чӀогӀа шен къамелехь бакълуьйш верг? Цо аьллий шу, вовшах тухур ду, вовшах тухур долуш ду. ТӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Жалла: فما لكم في المنافقين فئتين. Аша хӀун до? Оцу мунафикънех хьокъехь فئتين декъа ма делла шу. Цхьацца болчара тӀом бе боху цара, цхьацца болчара Ӏарбит боху, церан хьал билгалдаьлла дац. ХӀунда декъа делла шу церан хьокъехь? АллахӀа боху: والله أركسهم بما كسبوا. АллахӀ Ӏазза ва Жалла, Цо уьш шайн куфраллиг тиларча бигна-кх уьш. ХӀунда бигна? ХӀунда бигна? بما كسبوا, цара йина йолу Ӏамалш бахьана долуш. Цара Ӏамалш йина керстаналла деш йолу. Цара Ӏамалш йина тилало луьйш йолу. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Жалла царна шайна догӀуш долу хьукм делла цаьрга. Шайн бига безачуьнга дӀабигна уьш. Шаьш кхача луучу кхаьчна уьш. أتريدون أن تهدوا من أضل الله؟ Шу хӀун дан гӀерташ ду? АллахӀ тилвинарг, галваьккхинарг нисван гӀерташ ду шу? Ца оьшу, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Уьш галбевлла нах бу, тилбелла нах бу, боьха нах бу, бусалба бац уьш, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. АллахӀ тилвинарг вуй, цунна хьуна цхьа а некъ а карор бац хьуна и нисван. И дӀаваьлла стаг ву хьуна. Тило везаш верг хьакъ стаг бен АллахӀ тилуш вац, цуьнан Ӏамалшка хьаьжжина, цуьнан даг чу хьаьжжина, цуьнан нийяте хьаьжжина, цуьнан даг чохь боьхалла йолу дела АллахӀ Ӏазза ва Жалла царна догӀуш долу куфралли, керстаналли тиларча бигна уьш. Цундела мунафикъ стаг нисван гӀерташ лелаш, мунафикъ стаг и, цуьнан бехказлонаш лоьхуш болу нахий, бехказлонаш яц цхьаьний. ЦӀена лелаш волу стаг вуй, цуьнан даг чохь дерг маттахь дукхахьоле хьагучудолу. ولتعرفنهم في لحن القول, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Шуна уьш бовзаре бовзар ма бу, цара деш долу къамелаш царний. Даг чу цхьаъ дилла маттахь кхин а долуш, лела кхозлагӀа дегдеш лелаш болу нахана уьш маца бовла гучубовлу. Церан Ӏамалш гучубохуш. Уггар чӀогӀа гучубохуш берг, вай дуьйцур ду джихадах, джихад бусалба нах хало тӀееанчу хенахь, тӀом бан безачу меттехь, оцу меттехь гучубовлуш. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. Оцу мунафикъ нахана лаьара-кх, шаьш ма-дарра шуьга, хӀай бусалба нах, шуьга керстаналла а дайтина. Шайн йина йолу и керстаналла, керста воккхуш йолу и боьха Ӏамалш ю шаьш еш йолу, шайн дегӀан лаамаш шайна тӀаьхьа а безна, шайн дегӀан лаамаш юха а тоьхна, оцу нийсонан тӀехь латта ийман, собар, доьналла дац церан, цундела шайн дегӀан лаамаш шайна тӀаьхьа безна дӀабахана бу уьш, иштта шаьш санна шу а хилийта лаьа царна. فتكونون سواء. Шу цхьаьна тера хилийта. Шу дика хилийта ца лаьа царна. Боьха лелаш йолу зудчунна лиънера-кх аьлла-кх, Ӏусманигара деана ду, массо а зуда боьха лелаш хилийта. Иштта ду церан хьал. Церан шайн доьналла дац, ийман тӀехь доьналла, ийман тӀехь латта, собар дан. Хало тӀелаца бакъо, хало лан бакъо дуьхьа. Цундела шайн дегӀан лаамаш тӀаьхьа а безна, шайн дегӀан, шайн синош кӀелхьардаха, куфралла хӀуъа до цара. Шайх шу, шайх тера хилийта лаьа царна. فلا تتخذوا منهم أولياء. Уьш шайна гӀоьнча ма лийцалаш. Уьш гӀоьнча бац шуна. Уьш шу гергара нах бац шуна. حتى يهاجروا في سبيل الله. Цара Делан новкъахь хӀижрат цара даллалц. Эс меттехь билгалдер ду шуна хӀижраташ, я мохк битина, Делан новкъахь къа а хьоьгуш, вала а мегаш дӀаваха хала ма дуй. Цара хӀижрат даллалца доттагӀа ма лийцалаш. ХӀижрат дой цара тӀаккха. ТӀаккха уьш, цара бусалба нах еш Ӏамалш уьш буьйлалахь, иза билгало ю шуна стаг цӀано лууш хилар. فإن تولوا, цара хӀижрат ца дахь, хӀижрат дина шу царна къа а хьоьгуш, гӀазот деш дӀа ца гӀиттахь, فخذوهم. فخذوهم. Хьалацалаш уьш. Шайн юха ца, فإن تولوا, уьш юха ца бовлий шайн хьолера. Шаьш бен лелош болу белхаш лелош, бусалба нах болчу хӀижрат ца деш, матта цхьаъ дуьйцуш, лела кхин даг чохь кхин а долуш лелаш буй уьш, فإن تولوا فخذوهم. Хьалацалаш уьш. واقتلوهم, байа байалаш уьш. حيث وجدتموهم, шайна уьш кара баьхкинчу меттехь. ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. Ма лацалаш цара, гӀоьнча а ма лаца, вали а ма, гергара стаг ма лаца, гӀо деш хьуна тӀегӀуттуш волу. ولا نصيرا, я гӀо деш волу стаг ма лаца. Царах шуна гергара нах хир бац шуна, царах шуна гӀоьнча хир бац шуна. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق. Амма цхьа къам дуй, цаьрца тӀом ма бе. Уьш муьлш бу аьлча, цхьа къам долчу кхаьчча уьш, оцу и къамаца шу бина барт бу, тӀом бийр бац аьлла. Уьш оцу къоман, оцу къам долчохь уьш мел бу, цара уьш тӀелаьцна мел бу, цаьрца тӀом ма бе. أو جاءوكم حصرت صدورهم. Я кхин цхьа тоба а ю. Шу долчу боху уьш, дегнаш гатделла ду церан. أن يقاتلوكم, шуьца тӀом бан ца лаьа царна. أو يقاتلوا قومهم, я шайн къоманца царна тӀом бан а ца лаьа царна. Иштта цхьа халонгахь болчу наха уьш Ӏадбитийша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ولو شاء الله لسلطهم عليكم. АллахӀ шен лиънехь шуна тӀетосур бара хьуна и нах. فقاتلوكم. Цара шуьца тӀом а бийр бара хьуна. Цундела АллахӀ иза, АллахӀ ца лиъна, цундела Ӏадбита аша уьш. فإن اعتزلوكم, цара шу Ӏаддитахь. فلم يقاتلوكم, цара шуьца тӀом а ца бахь. وألقوا إليكم السلم, цара шуьга маршо некъ кховдабахь. فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрца тӀом бан шуна некъ ца битина шуна, ца белла шуна, ма белаш цаьрца тӀом. Амма кхин цхьа нах бу. ستجدون آخرين, кхин берш карор бу шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. يريدون أن يأمنوكم, шуьгара шайна маршо езаш бу уьш. Кхерамаза хила лууш бу уьш шу агӀора. ويأمنوا قومهم, иштта шайн къам дуй, цаьргара паргӀато, маршо езаш бу уьш. Шуьца тӀом ца беза царна, цаьрца тӀом ца беза царна. Шуна юкъахь шаьш бусалба ду бохуш, уьш болчохь шаьш керста ду бохуш лелаш бу и нах. ТӀаккха: كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها. ХӀораза массо а хенахь шайна фитна дича керста нах, бусалба шу вайца дуй шу аьлча, керстанал цара шаьш зуьйчу хенахь, цара массо а шайн хаттар маца до, цара шаьш зе маца йо, керстанал до цара. أركسوا فيها. Аса керстаналле чу бу сан, цхьа а чот ца еш. Царна луъург олу цара. ХӀаъ, тхо шуьца ду. ХӀаъ, тхуна и бусалба нах ца беза, пайхамарна дуй уьш, кхидерг до, важа а до цара. Цхьа а чот ца еш, керстанал до цара. فإن لم يعتزلوكم, и нах буй, уьш цара шу Ӏадда ца дитахь, ويلقوا إليكم السلم, цара шуьга маршо некъ а ца кховдабахь, ويكفوا أيديهم, шайн куьйгаш совца ца дахь цара шуьца тӀом бечара, فخذوهم, и кхо хӀума цара ца дой, فخذوهم, хьалацалаш уьш, واقتلوهم, байалаш уьш, тӀом белаш цаьрца. حيث ثقفتموهم, шайн кара баьхкинчу меттехь. وأولئكم, уьш буй, جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрца тӀом бан, уьш байа, хьалаца шуна бух балийна шуна. Бух белла шуна, далил делла шуна. Цундела цхьа а терго ца еш, и нахаца царна тӀом бойлаш, хӀаллакбойлаш уьш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. والحمد لله رب العالمين. Делахь цхьа хӀума ду кхузахь билгалдеш. Мунафикъ нах царна тӀом муха беш бу, церан хьоле хьаьжжина. Маттаца дукхахьолахь мунафикъ нах царна маттаца беш бу тӀом. Бусалба нахана юкъахь уьш болчу хенахь, цара бусалба нахана тӀом ца бечу хенахь. Маттаца царна мунафикъ нах хир дерг дуьйцуш, ялсамани юьйцуш, жожагӀате юьйцуш, уьш цара шаьшшинна хьожа а йита. Уьш вайна юкъахь болчу хенахь, царна хала хилийта, маттаца деш ду цара. Амма царгара цхьа Ӏамал гучуйолу хьуна, керста нах царна, цхьа бусалба нахана дуьхьал цара цхьа дина, я цхьа гӀо дина, эцу меттехь мунафикъ стаг вара аьлла Ӏадвуьтуш вац и. Цуьнца керстанал долу хьукам дӀа а дой тӀом беш бу. Цуьнан хьоле хьаьжжина догӀу церан хьал. Цаьрца беш болу тӀом. Иштта аьлла Ӏеламнаха. والله أعلم.